Armonía entre naturaleza y arquitectura, fusionando un jardín japonés tradicional con un diseño interior moderno. La armonía entre la naturaleza y la arquitectura ha sido un principio fundamental en el diseño japonés durante siglos. Los jardines japoneses tradicionales son reconocidos por su serena belleza y su equilibrio intrincado entre elementos naturales y estructuras creadas por el hombre. En los últimos años ha crecido el interés por integrar estos diseños tradicionales con espacios interiores modernos, logrando una fusión perfecta entre el entorno natural y el construido. Esta coexistencia armoniosa no solo aporta tranquilidad y equilibrio, sino que también refleja una conexión profunda con la naturaleza y un respeto por los principios del diseño japonés. Jardines japoneses tradicionales, reflejo de la naturaleza. Los jardines japoneses tradicionales están diseñados para recrear paisajes naturales en un entorno más pequeño y controlado. Elementos como rocas colocadas cuidadosamente, agua, puentes y plantas podadas evocan un ambiente sereno. Un principio clave es el sakkei, paisaje prestado, que integra elementos naturales circundantes para crear una sensación de unidad con el paisaje mayor. Otro aspecto esencial es el wabi-sabi, que celebra la imperfección y la belleza de lo transitorio. Materiales como madera envejecida, piedras cubiertas de musgo y hierro oxidado reflejan este concepto, evolucionando con el tiempo y simulando los procesos naturales. Estos jardines son espacios de contemplación y reflexión espiritual, diseñados para conectar a las personas con la naturaleza y proporcionar un refugio frente al bullicio del mundo exterior. La disposición cuidadosa de elementos y la incorporación de los cambios estacionales generan un entorno profundamente armonioso. Diseño interior moderno, minimalismo y funcionalidad.
El diseño interior moderno, en contraste, se centra en la simplicidad, el minimalismo y la funcionalidad. Líneas limpias, espacios abiertos y paletas de colores neutros son características comunes, reflejando un deseo de claridad en un mundo acelerado. El principio de la forma sigue a la función, prioriza el uso práctico del espacio, incorporando innovación y tecnología. Materiales como vidrio, acero y concreto crean interiores estilizados y eficientes. Sin embargo, la estética moderna puede sentirse fría e impersonal. Al integrar elementos de naturaleza y diseño japonés tradicional, es posible equilibrar los espacios contemporáneos, promoviendo serenidad y bienestar. Fusionando tradición y modernidad. La integración de jardines japoneses tradicionales con interiores modernos ofrece una oportunidad única de equilibrar naturaleza y arquitectura. Incorporar materiales naturales, jardines interiores y elementos como el agua ayuda a evocar la tranquilidad de un jardín japonés, mientras se mantiene la funcionalidad de la vida moderna. Elementos como biombos shoji, tatamis y puertas correderas difuminan los límites entre el interior y el exterior, creando una conexión fluida con la naturaleza. Combinados con acabados modernos, estos espacios logran un equilibrio atemporal. La elección cuidadosa de materiales y colores, como madera, piedra y bambú, añade calidez y textura, mientras que una paleta de tonos tierra y matices suaves resalta la serenidad del espacio. El concepto de mar, espacio negativo, también es crucial. Dejar áreas vacías y simples permite un flujo libre de energía y luz, potenciando la sensación de apertura y equilibrio. Ejemplo de fusión, jardín japonés e interior moderno.
Imaginemos un proyecto residencial contemporáneo. El diseño comienza con un jardín japonés tradicional, con estanques de carpas koi, linternas de piedra y plantas seleccionadas cuidadosamente. Este jardín, pensado para la tranquilidad, se complementa con interiores que usan materiales naturales como madera de cedro y suelos de bambú. En el salón, cojines y sofás bajos rodean un hogar central, creando un ambiente acogedor. Puertas correderas se abren a un porche que conecta con el jardín, eliminando barreras entre interior y exterior. El dormitorio utiliza un tatami como cama, con puertas que dan a un patio privado. Este espacio íntimo incluye un rincón con flores de temporada y pergaminos de caligrafía. El baño destaca por una bañera de madera inoki rodeada de piedra y bambú, ofreciendo vistas al jardín y un ambiente relajante. Arte, textiles y accesorios cuidadosamente seleccionados, como jarrones cerámicos y pantallas pintadas a mano, enriquecen la conexión con la naturaleza. La fusión de jardines japoneses tradicionales con interiores modernos crea entornos armoniosos que celebran la belleza natural y los principios estéticos japoneses. Integrando materiales naturales, diseño minimalista y un respeto por el concepto de es posible diseñar espacios funcionales y serenos que reflejan una conexión profunda con la naturaleza. Esta combinación representa un enfoque holístico que nutre e inspira, respetando la tradición mientras abraza la modernidad.